Croeso i'r cyflwyniad hwn i'r App Gweddi.Prayer, sef App Gweddi Eglwys Presbyteraidd Cymru. Mae Gweddi.Prayer wedi datblygu gan Eglwys Presbyteraidd Cymru i helpu ei eglwysi a'i aelodau unigol i uno mewn gweddi. Nid oes rhaid talu am yr app yma, mae'n rhad ac am ddim, ac mae'n ar gael ar Google Play ac hefyd ar yr Apple App Store. Nawr, yn y fideo hwn, ni'n mynd i gweld beth all Gweddi.Prayer wneud, ac hefyd sut y gallwn ni ein hunain defnyddio'r app. Felly, gadewch i ni edrych ar yr app ei hun. Nawr, ar ôl i chi gael yr app o Google Play neu yr App Store, dyma sut bydd yr app yn edrych ar eich ffôn. Dyma'r eicon yma. Ac i agor yr app, i ni jyst yn cyffwrdd ar yr eicon a dyna ni. Mae'r app wedi agor i ni. Nawr ar gwaelod yr app, rydych chi'n gweld bod yna nifer o opsiynau, nifer o dudalennau wahanol os mynwch chi. A'r tudalen yma yw tudalen proffil. Nawr, mae hon yn cynnig nifer o opsiynau i chi, gan gynnwys, fel y welwch chi ar y top, pa iaith yw ddefnyddio wrth i chi defnyddio'r app. Ac os cliciwn ni ar hwnna, fel y welwch chi, mae yna dau opsiwn sef Saesneg ac hefyd Cymraeg. I ddewis un ohonyn nhw, chi jyst yn clicio ar y cylch yma. Na i dewis Cymraeg. Os ewn ni nôl wedyn, mae'r tudalen yma hefyd yn eich caniatáu i golygu'ch proffil. Dyma ble mae'r app yn safiwch enw chi, fel y gwelwch chi, eich cyfeiriad e-bost hefyd, ac hefyd eich henaduriaeth. Nawr, mae hon yn bwysig oherwydd trwy dewis eich henaduriaeth, mae hyn yn eich galluogi i dderbyn dyddiadur gweddi priodol ar gyfer eich henaduriaeth. Ac wrth clicio ar hyn, mae rhestr yn ymddangos sydd yn cynnwys pob un o'n 14 henaduriaethau ni. Rydych chi'n gallu sgrolio lawr i ffindio'ch henaduriaeth chi. Cliciwch, dwi'n mynd i dewis henaduriaeth Morgannwg Llundain, cliciwch ar hyn, dewisiwch, a wedyn cliciwch ar diweddariad, a dyna ni. Nawr, bydd Gweddi.Prayer yn anfon hysbysiadau i'ch ffôn, ac ar y tudalen hon, rydych yn cael dewis pryd hoffech chi derbyn yr rhain. Fel y gwelwch, os cliciwch chi ar hon, mae yna 4 opsiwn. Canol nos, 6 yn y bore, hanner dydd, a wedyn 6 yn y prynawn. Dwi'n mynd i dewis 6 yn y bore, arbed, a dyna ni. Ac nawr bydd hysbysiadau yn cael ei danfon i fy ffôn pob bore am 6 o'r gloch. Ar y tudalen yma, rydych hefyd yn gallu newid eich cyfrifair yma. Ac wrth agor yr app am y tro cyntaf, fe fydd yr app yn gofyn i chi am eich enw, eich cyfeiriad e-bost ac hefyd i chi dewis cyfrinair. Ond mae gennych yma yr allu i newid eich cyfrifair trwy y tudalen proffil. Mae'r tudalen yma hefyd yn eich galluogi i gysylltu gyda ni os ydych chi'n profi unrhyw broblemau gyda'r app fel y gwelwch. Mae'n cynnwys hefyd gwybodaeth am Eglwys Presbyteraidd Cymru yma. Ac mae'n gadael i chi all gofnodi neu hyd yn oed i ddileu eich cyfrif. A dyna tudalen proffil. Dwi'n mynd i symud nawr at y tudalen hafan, a dyma fe. A dyma sut mae'n edrych. Ar y top, mae yna diwrnodau yr wythnos. A fel ych chi'n gweld, dwi'n recordio fideo yma ar dydd Llun, yr ail.
a felly dyna'r dyddiad sydd ar blaen y rhestr yma. Mae'r rhan fwyaf o'r tudalen wedi ei lenwi gan hysbysiadau. Mae gan Gweddi.Prayer 3 dyddiadur gweddi, ac ar y tudalen yma, mae'n ddarpar y gweddiau o'r 3 dyddiadur gweddi sydd yn priodol am y diwrnod hwnnw. Fel y gwelwch, mae gennym un dyddiadur cenedlaethol. Mae yna hefyd dyddiadur gweddi lleol, sef dyddiadur gweddi yr Henaduriaeth i chi wedi ei ddewis. Yn olaf, mae yna dyddiadur gweddi rydych chi'n ei greu eich hunain. Mae hyn yn bersonol i chi, ac hefyd mae'n gwbl preifat. Nawr, os ydych yn clicio ar y hysbyseb ar gyfer y dyddiadur cenedlaethol, yna i ni'n cael rhagor o fanylion am y gweddi yma. Mae yna llun hefyd, yn yr esiampl yma, llun o logo UNESCO, ac fel ych chi'n gweld yn yr enghraifft yma, mae yna hefyd link i fideo YouTube. Ac ni'n gallu chwarae'r fideo. In 1945, UNESCO was born from a vision to build lasting peace through international cooperation in education, science. Mae'r dyddiadur lleol, sef dyddiadur eich henaduriaeth, hefyd yn eich galluogi chi i gael lluniau, yn yr enghraifft yma, logo o Gapel y Bont, ac hefyd fideo ar YouTube. Nawr, mae Gweddi.Prayer hefyd yn eich galluogi i weld eich gweddiau i gyd yn y misoedd sy'n dod. Os ych chi'n clicio yma ar y tudalen gweddi, dyma nhw wedi ei ffurfio mewn dyddiadur am y misoedd. Dwi am dangos i chi nawr sut i greu hysbysiadau ar gyfer eich gweddiau personol chi. Cofiwch, fe fydd rhain yn gwbl preifat i chi. Nawr, i greu gweddi, mae'n rhaid i chi glicio ar yr arwydd plus yma, sef ar y tudalen hafan, ac hefyd mae'n i weld ar y tudalen gweddi. So, os newn ni clicio ar y plus, i ni'n dod trwyddo i'r ffurflen yma. Ac yn gyntaf, mae'n rhaid i ni dewis teitl y gweddi. Felly, dwi'n mynd i gweddio dros fy ffrind Bob. Wedyn, mae'n rhaid dewis y math o weddi i chi am ei greu. Os cliciwch ar yr arwydd yma, yna mae'r rhestr o fath o weddiau y gallwch chi ei creu yn ymddangos. Dewiswch un o'r rhain. Mae gennych chi moliant, diolchgarwch, cyffesu, teulu, ffrindiau, eglwys, fi fy hun, swydd, rhywbeth arall. Dwi'n mynd i dewis ffrindiau. Ar ôl dewis y math o weddi, yna gallwch uwchlwytho ffail, llun efallai o'r berson i chi am ei weddio drosto. Os ydych chi'n caniatáu Gweddi.Prayer mynediad i'ch llyfrgell o luniau ar eich ffôn, yna gallwch dewis lun o'r berson. Fel mae'n digwydd, does gen I ddim lun o Bob, felly na I ddim uwchlwytho ffail heddi. Nawr, gallwch chi hefyd ychwanegu nodiadau. Falle diolch I Dduw am Bob. A gweddiwch drosto heddiw, rhywbeth fel yna. Wedyn mae'n rhaid dewis faint mor aml rydych chi am i'r hysbysiad yma dangos ar eich ffôn. Os ydych chi eisiau i'r hysbysiad dangos dim ond unwaith, yna gallwch chi dewis y dyddiad i'r hysbysiad dangos trwy clicio
ar y dyddiad fyna a dewis trwy sgrolio fan hyn. Neu, os licwch chi, gallwch chi gael y gweddi i ailadrodd pob dydd, pob wythnos, pob mis. Na i dewis pob mis, pob dydd Llun o'r ail o Fawrth, cadarnhau, i pedwaredd o mis Ebrill, cadarnhau. Arbed, dyna ni. Os licwch chi hefyd, mae yna opsiwn fan hyn o uwchlwytho link i fideo ar YouTube. A dyna ni, dyna sut i greu weddiau ar eich dyddiadur gweddi personol chi. Nawr, yn ogystal â 3 dyddiadur gweddi, mae Gweddi.Prayer hefyd yn gyfleu y newyddion diweddara yr eglwys, ac hefyd newyddion am digwyddiadau yn syth i'ch ffôn. Os cliciwch chi ar newyddion, dyma'r newyddion am heddi. A fel y gwelwch, mae yna rhestr eitha hir. Ac os ych chi'n clicio ar un o'r rhain, yna, fel ych chi'n gweld, mae gennych chi rhagor o fanylion am y newyddion yma. Ac hefyd, unwaith eto, mae gennych chi link i YouTube. Fel wedys, hefyd, ych chi'n cael newyddion am digwyddiadau yma. Mae yna dim ond gwbl o ddigwyddiadau ar y rhestr ar hyn o bryd. Gawn edrych ar hon. Cyfarfod gweddi cenedlaethol. Mae'n rhoi manylion am y cyfarfod gweddi ac hefyd yn bwysig link Zoom, y ddolen Zoom mwyn i chi ymuno gyda'r cyfarfod. Felly ar y diwrnod priodol ac ar yr amser priodol, gyd sydd rhaid i chi wneud yw clicio ar y link yma a bydd hon yn eich caniatáu chi i ymuno gyda'r cyfarfod gweddi. A dyna ni. Dyna ein app Gweddi.Prayer. Gobeithio byddwch yn mwynhau ei ddefnyddio a gobeithio hefyd y bydd yr app yn fendith i chi wrth i chi ymgeisio Duw ac wrth i chi hefyd dyfalbarhau yn eich weddio.